Assalamualaikum teman-teman. Lihat di depan kakak ada mainan Tayo penuh lumpur. Wow, yuk kita bersihkan satu persatu teman-teman. Kakak mulain dari huruf J. Wow, yuk kita bersihkan bus Lani ini teman-teman. Wow, kotor sekali ya teman-teman. Wadidaw, kita bersihkan di sini ya teman-teman. Rala, wow, bus Laninya sudah bersih teman-teman. Hey Rani, dia bus kecil ramah. Kita simpan lagi. Yuk teman-teman, kita ambil lagi, kita bersihkan huruf K. Wow, kotor sekali ini teman-teman mobilnya. Yuk kita bersihkan di sini ya. Trala, wow teman-teman, mobil off-roadnya sudah bersih, keren. Kita simpan ya teman-teman. Yuk teman-teman, kita ambil lagi, kita bersihkan mobil Tayo ini. Wow, yang ini huruf F teman-teman. Yuk kita ambil ya, kita bersihkan lagi. Wow, kotor sekali teman-teman. Wow, Tayonya penuh lumpur. Kita bersihkan sini ya teman-teman. Trala, wow, mobil Tayonya menjadi bersih, mantul. Kita simpan. Yuk teman-teman, kita ambil lagi. Selanjutnya huruf G, bus Gani ya teman-teman. Wow, kotor sekali teman-teman. Yuk kita bersihkan lagi di sini ya teman-teman. Trala, wow, bus Ganinya sudah bersih teman-teman, keren. Kita simpan lagi. Yuk teman-teman, masih ada dua lagi nih. Yang ini huruf H. Wow, bus Rogi nih teman-teman. Yuk kita bersihkan lagi ya. Wah, kotor sekali ya teman-teman, penuh dengan lumpur. Trala, wow, bus Roginya sudah bersih teman-teman. Kita simpan ya teman-teman. Tinggal satu, yang ini huruf I. Yuk kita bersihkan. Kira-kira ini bus apa ya teman-teman? Wah, kotor sekali teman-teman, penuh lumpur. Kita bersihkan di sini teman-teman sampai bersih ya. Halo, wow, bus tingkatnya sudah bersih teman-teman, keren ya teman-teman. Wow, mobilnya sudah kakak bersihkan semua. Cukup sekian video dari kakak. Jangan lupa untuk tekan tombol subscribe dan loncengnya ya. Terima kasih.